Maĩndĩ ikonini venthaa vailu. Anyway, ndambĩte ndĩ kũlika nthĩnĩ nthĩ na mũthokya Ũsĩnga, nĩsĩ mwendo mwona sana nthĩnĩ wa studio. No sĩ twĩkaa nĩ kwamba mũkũnangĩa moko kwasya, "Karibu Ũsĩnga, karibu Ũsĩnga, karibu." Mwĩkũnange moko, mwĩkũnange moko. Kũnangai moko, ĩndĩ twamũkũnanga moko ngew'a. Kijana mpenda ndugu, naona kila mtu anapiga mkono. Winifred Mwendo, watu wana, they are beating hands. Dennis Mutuku, asya, "Karibu Ũsĩnga." Katichitwa Faith, how are you? Long time, happy new year. Hey, Katichitwa ndo ambaye yewe. Wĩna mwota mindo ta bombo kami. Rose Peter, na kuona Kaloki Nzange wa Kanani Butchery, na kuyaindi karibu sana. Ũsĩnga nwese mwende, asya karibu wasi wasi. Mũndũ kwĩtwa D Jack Pose, asya indi karibu sana Steve Azad, I see you. Na indi ketha indi walika indi tende na kwĩloela Mũtongoi TV kĩlungu nĩ kĩlĩmbĩ, tinake Ũsĩnga Rata mwene mĩtoro. Regina Mwende, welcome Ũsĩnga Ra. Jacqueline Kiama, I see you. Asya karibu sana. Dominic Mwea, ambia indi karibu sana wasiwasi. Winifred Mwendo, ambia indi karibu sana. Mũndũ kwĩtwa Franklin Mwanzia, asya karibu sana Ũsĩnga. Na indi ndingona andũ vaa maendee na ũthokya Ũsĩnga sana, na mwĩna ũtanu, na mwĩna mũyo kũmwona mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na indi ndambĩte indi kwambĩĩa kĩlungu kĩtũ nĩ kwĩa indi Mũtongoi FM ya kĩla vandũ, na indi yĩvo indi ũsĩ kwĩtha ene ũvikĩa we mbaĩ ya Mũkamba, matha nayo 103.3 ngalĩko sya Kitui, kũninĩa Masakũ, ngalĩko sya Makueni kũninĩa Masakũ nĩ 100.2, na indi kwambĩĩa Voi kũtheea South Coast yonthe nĩ 102.9. Na indi kwa oyu, eka indi nĩmũthokye Ũsĩnga Ra amũkethye, na imũtavya kwone vaa, mwathĩa kwake, in short, yani, umĩte va, nĩkatwĩse kwĩnthĩa indi nĩtwambĩĩa kĩlungu. Karibu sana Ũsĩnga. Wĩw'a ata? Nesa mũno ta mũno. Wĩ fiti? Ĩĩ, sawa. Ũtwĩte ata matukũ asu? Nĩtwĩte nesa mbia tũtaanwa. Ũkolonĩ atwaania, nakwa natwaanwa ũu. Ĩĩ. Ĩtw'o nendee nesa nyi. Ndikwona nĩwayete kĩye, kĩng'ee vyũ. Ĩĩ, nĩnakuie nĩngĩ nũsinda ikaũndiũ. Waya kĩng'ee kyake? Nĩnakuie nũsinda nĩkĩ? Tyo fashion, mana no wayete na. Acha kwĩte kyasanga mũno. Yendaa au. Karibu sana. Sisya kamera ka Yotini Makai. Na matavya indi masyĩtwa maku. We mũndũ ĩndĩ wakwona ũmũnthĩ ĩvinda ya mbee. Wĩse kwĩthĩa indi nĩwamanya Ũsĩnga kwone va. Masyĩtwa maku ma kĩvandĩ na mũsyĩ. Kameranĩ ka. Kwa masyĩtwa nĩtwa Benson Mũtukũ wa Kisilu. Nzyaĩtwe vandũ vetawa Kabati, Kitui. Nĩvo umo witũ. Na ĩvo nĩsyaĩtwe kwa ũkuvĩ. Na ĩkundi ya Mboys, Mwaani Mboys Band nĩ yakwa. Ĩ, ndiamũkethya mwe mũno mbone. Abo tini atũi maku Kabati. Tini atũi maku elĩ kuma Kabati. Kya mbee rambirambi nĩ ngethiwe mami na tata. Kya kelĩ ngethiwe masista makwa na bro wakwa, Ndũnge, na Mbithe, na bro wakwa Kyalo. Ndiamakethya na cousin wakwa wĩtawa Mwonga, na mũka Regina. Ndiamangote asu. Asu onthe nĩ ĩkundi ya mũsyĩ. Ĩkundi ya mũsyĩ asu. Ũsĩnga, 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 nzito iye syĩ kuma va Ũsĩnga ĩndĩ? Ũsĩnga ĩ? Nũndũ o mwĩta nao masyĩtwa kwoo mo kũu mĩtaanĩ. Ũkethĩa ũyu DJ Biando, ai, Saboti, whatever, nini, nini. Syĩtwa yakwa yaumiwa vu mũtaanĩ. Yaumie mũtaanĩ? Wenyewe Kabati? Newe Kabati. Somere vandũ vetawa kwa Mumo. Kwa Mumo? Primary school. Yeah. Na secondary? Secondary nasomeie Matinyani. Matinyani? Ũsu mwaka waiva Ũsĩnga? Twasye 90. Waminie secondary va? Waminie secondary mwaka waiva? Ndiamina vyũ, nũndũ tũtonya kwĩa naminie vyũ. Ndiamina. Primary waminĩte mwaka waiva? Naminĩte twasye, nũndũ 98 nĩw'o naumaalũĩte. Ĩĩ, twasye, yu, kyo myaka ĩlĩ ĩtina. Kũu 96. Na sisi tuaminie class 8. Kwa Mumo Primary. Walika secondary wakũnanga mwaka ũmwe kana wakũnie ana? Akũnie elĩ. Wakũnie elĩ? Form 2? Na kĩani yaku? Nĩkĩ? Ndio matatizo ame. Ai. Ũsĩnga nĩ chao adiyo. Ndio matatizo ame ko. Ba chao. Kana wathi we mwingĩ mũno akilini. Ĩngĩ chukua pa witũ ngũtavya matatizo. Ayo mene mauka na letiwe. Amena moka kwanza yu mekĩte ila ngũa syĩtawa sasino. Mũndũ ũme ayũka akuĩte letio yu ĩthĩa. Ĩkũlye ndĩ. Kwenye baba endo baba, ũme makoka mbesa nĩ ba. Eba unga mwine sukulu nyereza kuka kuwendo jiwe. Wonothi? Nasya ye, kati ithi kuo measuma manthi ya letio na. Wĩnũka letio? Nakwa nĩnũka letio. Makaila mwasoma ĩmwe na ũtonya malilikana mũkomananga. Makaila asoma ĩmwe. Basi, nĩnasomaa na mwana wĩtwa Mololo wa Peter. E mwana twasomaa ĩmwe wĩtwa Mũthoka wa Mũnyoki. Angĩ a Mwendwa. Angĩ metawa Mũtambũki, angĩ metawa Daudi. O, mĩnao mingĩ weno, angĩ metawa angĩ wa Wambua. Asu nĩ classmates? Ya Mũtambũki. Yasu imo twasomasomanga na mayindi. Imo twakwatakwatanga na isi. Sukulu ĩvata nesoma ĩva? Mũno mũno na ĩvata na hesabu. Ye? We mũndũ wa mathematics? Na ĩvata mũno na hesabu. Na ti mumĩta science yu ĩvinda yu ndiakũte combination na music. Yu nĩyo na ĩvata nayo. Ĩvinda yu Ũsĩnga nĩwainanga o kũndũ ũkanona wew'aa wathi wĩ kĩndũ kĩngĩ kĩ maana nthĩnĩ wa maisha maku ĩvinda yu. Nĩngĩ tũmaandĩko yu embwa tũmaandĩko twĩkw'o. Nĩkũtatĩa tũmaandĩkonĩ. Ĩvinda yu nĩwĩsĩ tũmaandĩko tweekĩwa nini, nini, nini. Wĩthĩa twĩva. Ĩvinda yu wainaa mbathi syĩkũ? Tyo Kĩmangũ, Ndũ Nzambuku, Mũkũyũnĩ, Katitũ, sya Mwambi. Ene ũyu o mbathi ila syatenanga. Nĩsyĩ nĩ mwini vala ĩvata nake mũno pia ĩvinda yu. Wew'aa wathi ũkenda wĩwa kũũka. Ndũ Nzambuku aĩ mũkalĩ. Aumia wathi wa etawa Irene. Irene? Wendea wĩvata nake. Wethĩa nĩw'a yu e mbandi yũkie. Na Mũkũyũnĩ nake wethĩa nake nĩ ndũũkangie nĩ mũvyũ. Yu wethĩa yu nĩna vata na Mũkũyũnĩ. No kwenda Ndũ Nzambuku. Na ngenda Ndũ Nzambuku. Yu wethĩa no mbaka yu emba nũĩse kuwa mĩsyĩnĩ ĩvinda yu letio sina imbingangĩ. No nĩendie ngakũnanga kĩvalũa nembwa kya so. Nũke, ũke nguĩte kwa mbia andũ nũke na mavia meana. Elĩ. Nĩkĩa twĩthukĩangĩsye wathi. Ũthukĩangĩsye wathi. Yaani letio nĩ yene lakini mavia maku. Ĩĩ, no ũwie mavia nĩngĩ ũka kwĩthukĩĩsya mavia mau. Yaani ũketha ũkĩte mavia ũtena letio. Ũkamanthe letio ĩthukĩĩsye. Nĩngĩ tu kwa jirani nĩngĩ ũmanthe vandũ yu wĩthukĩangĩsye. Na Ũsĩnga walikangile wathini ata? Walikile wathini nũmbe? Ũla ũtwai wathini. Firstly, nĩnendeew'a mũno nũndũ Mũkũyũ nakũnaa kĩla wa kyumwa thũsi. Na aikũna kĩla wa kyumwa thũsi. Yu weethĩa kũlingana nũndũ enji yakwa yu. Yaani twasye yu kũlingana nũndũ yu aũmea mena ũyusi wĩana. Ndĩsolika wĩana. Na nooka nakomana na Nziko. Akomana na Nziko. Thomas Nziko? Mũtembei. Wa Makueni, ĩla wa Makueni Orchestra. Orchestra. Yu twakomana na Nziko. Nziko nye amba mini na ambĩa we tũthi. Nũndũ naĩ ve mwana ũngĩ nake twaĩ ndũũ mũno wetawa Mũya. Ũtũtatianaa nũndũ no twekalanga o nake nĩ marehemu isipokuwa. Wĩthĩa twathithie, twai twakũna ndanzi, twakũna ndanzi, twamanyĩka. Kũu walikwa wathinĩ nĩ Nziko? Nalikilwe wathi nĩ Nziko. Na Nziko aumba kũtwaa kwa Simba, Simba Mũndũ. Kana mwambĩa? Iye kwa Simba Mũndũ na ngitaa ũthi nũndũ wakũnaa kĩla wa kyumwa thũsi. Ũkethukĩĩsye. Ngai kwĩthukĩĩsya wathi nũndũ nĩ vata naw'o. Na yu vaya nũndũ vai navasi. No ngwĩng'ang'ania ũndũ ndonya ũlikanga vuvu. Iwetha, ĩla nethie Nziko nake nũvangĩte ndanzi na ĩkara. Nĩtwaĩ na Nziko. Twathi na Nziko, ĩtwaendie twakũna mũkondo. Waĩ wa mwasa wa twasyo within myei ta ĩtatũ wĩna. Ũthi na mbathi sya Nziko yu? Yaĩ mbandi. Ĩ mũndũ wa mbesi. Yu kwa Nziko wekara? Na ĩ vocalist, na saa ingĩ ngĩthĩa nĩ o mũomonĩ. Waĩ vata na wathi wa Nziko yu vyũ, waĩ vata naw'o nginya ũmũnthĩ? Ve wathi wa Nzipora wakũnĩtwe mũno wa Nziko waĩ mũseo mũno. Nzipora? Nzipora. Wasomie kyaũ kuma kwa Nziko? Kwa Nziko ĩ. Nziko nĩ mũndũ ũla waĩ social vyũ. Na ndaĩ maũndũ aa maingĩ nini nini kana mĩumangano ya stage ya ndatũĩte. Aĩ mũndũ ũsyo ũsyo, embwa no wakosa ũikwĩa we. Vaa nũweka naĩ. Kwoou rekebisha o kĩndũ kĩva. Na mũimina wĩ nake. Ĩĩ. Wauma waisye kuma kwa Nziko wathi va? Nauma kwa Nziko naendie Mavoloni. Na Masome? Mavoloni. Mavoloni. Ya wa Kĩtũsa. Kĩtũsa. Twakũnanga mũkondo wa Mombasa Road, Mombasa. Vau wĩ vocalist bado? Ĩĩ. Vau makwĩtaa ata ĩvinda yu? Yĩtawa Wasiwasi, yĩngĩ koko vai ĩsyĩtwa yĩngĩ. Ĩ Wasiwasi yumie va? Ĩ Wasiwasi, ĩ. Wasiwasi yaumie vandũ nekalaa, twekalaa Eastleigh. Na yu weethĩa nĩ vata mũno na kũi matanganĩ. Nĩwĩsĩ matanganĩ kwĩ kwĩkĩwa wathi. Na yu kwĩkĩwa wathi. Wekĩwa wathi ve mwana wa MC wetawa Makau. Osi nya nakwa nengĩ tũsiliva tũyaũmbĩtwe au no ndati ndiũkita kũuta. Nĩthi na twasya silingi ta ila syaĩvwa yu? Sya silingi ũmwe, ũmwe, ũmwe. Nĩ siliva ii syũmbawa o vaa nyũmba. Ũsyĩkĩa o vandũ. Ita silingi ũmwe, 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 silingi 20. Nĩsũngwa kwĩw'a ũkya nĩngĩ. Nĩsĩ nakwa nĩnĩng'unĩvĩte na mĩtũkĩ nĩkenda. Mwana wa mbee, mwana weka na wasiwasi ũsu wĩthĩawa naw'o. Mwana wĩthĩawa wasiwasi mũno. Nĩngĩ vaya no tũsa kũkũnĩa wathi nĩ kyaũ wĩna wasiwasi. Mambĩwa mbĩtwa Wasiwasi, Wasiwasi, yalũma. Nginya ũmũnthĩ Wasiwasi. Wasiwasi yu weethĩa yu no vai mũndũ ũtesĩsĩte yu. Kwa Nziko wekala? Nauma kwa Nziko, nauma kwa Nziko naendie vandũ vetawa Mavoloni vau ngũtavya. Mavoloni, waina kwa wa Kĩtũsa. Yes, yes. Twainanga o twasya ka duration kanini. Twauma vuvu Kathekani nake no okia rekodi ya Shoto. Line up ya Kathekani. Kathekani? Ya Shoto. Yu twoka twalika Kathekani, twoka twai mũkondo mpaka Kathekani waendie wĩna, no? Naendie na Muya na Musyoka. Twaĩ o andũ aingĩ o nũndũ nĩngũvindĩĩsya ĩvinda yu nĩsĩ no ya Shoto nĩ ndũ vumĩte. Tekara, twai Mombasa, twathi Mombasa, twai twakũna mũkondo ũngĩ ũmwe. Akũna mũkondo ũngĩ ũmwe, twasyoka Ilovi, twasyoka Ilovi. Wethĩa Mbovi nũkũtwenda. Ayasya aume asu nĩw'a me aseo, nĩwie na aseo kwa mbĩtĩe mo. Ĩvinda yĩu, by the way, Kĩsambo nĩwe waĩ manager wa Kalewa. Nĩwe waĩ manager Malueni. Oka atũmantha. Atũmantha, ũkatwĩa nĩmũkwendeka ĩ nĩ Mbovi, ve ũndũ ngwenda, ve ũndũ ũkwenda. Na yu nĩmwaĩle kũka. Twamwĩa na nĩngĩ weekend twikũka. Twoka wĩanĩ ithyĩ twathũkũma, kwa Mbovi ĩte twathũkũmie almost myaka o ta ĩlĩ. Yu nake Ken wa Maria. Ĩvinda yu nĩwĩsĩ nĩndavumĩte. We twokie nake atwosa yu. Atwosa twalika Yatta. Nye nalika Yatta, Yatta nakũna myaka 14. Nye nauma vu nĩwe nasovisye kĩkundi kyakwa. Awekale, wekale Yatta myaka na? 14. Wekale Yatta 14 years? Yeah. Wai no, walikilile Yatta, ũla wakomanisye na Ken wa Maria no? Ũla wambonanisye Ken ya Maria ĩ. Yu, ve vandũ twaina Emali Kakalaani. Nĩvo twainaa kĩla weekend. Yu twasya live band. Twaivĩthasya. Na yu ve mwana wetwa Mosi athũkũmaa kwa Kanangi. Mwĩsĩ mũno Mosi. Na yu oka, eya Ken, ve tũmwana twĩ vaa tũseo. Na waĩle ũthi atw'o. Mwana ũsu nĩwe wokie ambĩta. Ambĩta, aya nakũna volume 3 yake, Too Mwingĩ. Nakakũna kaseti ketawa Salamu Mombasa. Volume 4 na volume 5. Nĩwanengie kaseti isu itatũ. Ambĩie tũkomanie Ilovi. Na ngĩthi kwake Huruma. Naĩ kwake Huruma. Aikalaa nyũmba yetawa Lilian House. Aiana kaseti syana. Ambĩa enda wĩthukĩĩsye kaseti isu. Na weekend wĩkara, ũyũka. Nye nooka. Wĩvundĩsye mbathi syake? Ĩĩ, nĩvundĩsye mbathi syake, neevundĩsya, na yu weekend nooka twalika wĩanĩ ithyĩ. Wethĩa no tũkwina ngoo, ũu no ngũna kana kĩthembe, no ngwina. Yu twasonga, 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 yatesa ũvuma. Na yavuma mũno, na yavuma mũno. Na wavuma naku? Nakwa navumie o va, navumie o vau. Yu, nyie nĩnesie kuma Yatta, ndyauma Yatta kwa ũthũku. Kwa ũkuvĩ, twasye mwana ũsu nĩ tata wakwa kĩkĩmaisha. Na tũivũthanasya nĩ nake. Na no nĩmũnengete ndaĩa ĩla ya mũsyai nũndũ nũndeete. Ĩĩ, nĩmwĩtaa tata nyie kwa ũkuvĩ. Wakũnie makovi meana ata wĩ Yatta? Makovi mo, vu ndwakosaa nĩngĩ, mau methĩawa anytime we, vu no maikosaa. Kwani wakũnie wa kyaũ? O, makosa we. Ta meku? Wĩtha nũnyie ndo, twenda ũlika stage nini, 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 ayũkũlya ũkwetye ata? Wĩsitũkĩa onaku wĩthĩa wĩ makosa. Yu wasitũkĩa wĩthĩa wĩ makosa, yu nĩngĩ ti wamba kũikala. Wamba kũthi ona mbona wako no ũvumilie. Nayo ĩvinda yu, twasye, kũyaĩ mbandi ĩngĩ ĩvumĩte kwa ũkuvĩ. Nũndũ twasye ĩvinda yu, Yatta yũka ũvuma, Mananja nĩyo yavumĩte. Na yu, twasye Mananja ĩla mambĩĩie kesi na Atiliki. Nĩsĩ nĩwaĩkanga ũkwinanga nini, nini. Wa Yatta apenyĩlwa, apenyĩlwa. Yu, vaĩ mbandi ĩngĩ kwa ũkuvĩ ona wakũnwa yu ĩ mbandinĩ ĩngĩ ĩkwĩtwa ata? Vaĩ mbandi ĩngĩ ĩvumĩte, Yatta ĩyo ĩvumĩte. We Yatta wathũkũmaa na ala mwathũkũmie namo myaka mingĩ vo? Stage yakwa nyie nathũkũmaa na Muya. Kasoko, Masai, Mboi, Olumbe, Mboi Changala, Olumbe, na Kalũlũ wa Kathama, na watũkũnĩa bass. Waina wasya kwĩ wa kwambata kana kũtheea? Kwambata. Kwani Ũsinga kĩla kyatumie ũthũkũma nakyo nyũmba, nĩkyo kĩseo na wasya waku? Aja. Nĩkyo kĩseo na wasya waku kyatumie ũlika kwa wa Maria? Kwa Maria, ĩ. Nye wa Maria, as we talk, Biando. Nye mbali na kũmanyana nake. Kana kũlika mbandinĩ. Yu wa Maria, e kĩkombe ĩvinda ĩla wakũnaa ngũa basi. Na ĩvani wake mũno naendaa kwĩkala ũvuvu. O nĩ o ka junior. Nũndũ twasye tũnavinga sukulu nini, nini, ĩthe yakwa athũkũmaa kĩkomba. Na aithũkũma kĩkomba, Ken wa Maria akũnĩawa, embwa yu kyalani kya tata kĩ vaa. Nake wa Maria akũnĩaa vasi o ta vaya. Na wethĩa nĩ fani wake mũno. Yaani, so, ũkĩthĩa yu nĩngwĩw'a ngyendeew'a nĩ kwĩkala vau ũĩ. Nũndũ aĩ, ona kuma tene, we, Ken aĩ talkative. Ũngĩ kwĩthukĩĩsya ngewa syake ila ũkũneena. Yu nĩw'o twesie kwaanwa na twaanwa, nĩw'o twesie kũkokomana yu mbandinĩ ĩndĩ, na atwaendeea. Na wethĩa we, in fact, Ken e ndũũ na ĩthe yakwa, in case ona ngakosa nũkũmũkũnĩa simũ akamwĩa, "Ĩ, mwana ũyũ nĩwĩsĩ nũkũndũmĩa naĩ nini, nini, nini." Yu wethĩa nĩ family. Aya, ĩngĩ, iva aya Ken ũtwĩte Yatta. Atwaanĩe na sũsũ wakwa, ũla ũsyaĩte mami. Wĩthĩa nĩ ta family, friends. Yu ũkĩthĩa, twatĩĩa kũũya, no nĩmwĩte uncle. Yaani, yu wethĩa, yu no mpaka ũkethĩa nakwa, ona wĩ nĩ wĩva, wĩ vaya. Ũthũkũmĩte myaka 14 mbandinĩ, ti myaka mĩini. Na nĩ aingĩ mũno mathũkũmĩte mbandinĩ myaka ĩsu. Na andũ aingĩ nĩsĩ no mokaa o makai. Moka makai. Nĩ kyaũ kĩu kyatumaa wĩkala Yatta? Yatta ĩ, nekalĩla Yatta nũndũ mũnaoya, ve syĩndũ nendaa ũsoma mũno kwake. Na ũndũ wĩ, yani ekala ũu nĩkĩ? Wĩthĩa saa ingĩ nĩ mũkalĩ, wĩthĩa saa ingĩ nĩ mũseo vyũ, yu sio, na yu kwĩthĩa nũkũtavangya syĩndũ ingĩ itonya kũũtethya. Yu nekalile kwa mwana ũsu na twakita ũtumĩla ndũũ, na wethĩa kĩndũ, twĩna ndũũ mbingĩ. Yu, nye, nĩnamwendeaa maũtao mũno mũno. Na kelĩ, ndaĩ kĩnyume, nye ndyaĩ kĩnyume na family yake, nũndũ ona yu twakomana, na inyia kya manyanya, nĩmwĩtaa mama. Na akĩmbĩta mwana, aingethya wakya, njambaa. Yu ũkĩthĩa yu, wĩsĩ yu, ĩti relation ĩsu ya kwĩkala nĩu, na kũvika o vandũ o va ũketonya ũkethĩwa, ũkaketheka. Aya. Kĩngĩ, yu twasyoka, yu wĩsĩ no vikika o vandũ ũkethĩe, no wavika o vandũ wethĩa wĩ mũndũ mũima. Yu wona mũndũ ũkũtũma kwa athoni. Ndwĩ mũndũ mũima, ĩ. Ndwĩ mũsee. Ĩ. Yu wethĩa yu twambĩĩa ũkĩana kĩvingine. Yu wethĩa ve syĩndũ imwe ndeka mbee wake. Na tũaibu tũmwe tũnini ndisa kwĩka, ianziĩsye. Yu ũkĩthĩa, yu no tũkĩana, tũkita ũkĩana, yu embo ĩkũya nakwa nĩkũya. It is wakomania stage, embo ĩkwina twine. Etha ndi stage yake, nyie nauma stage yakwa. Twĩtaanĩsya. Mesa o kwĩkala nyie ndyekalaa, nĩngĩ yu nĩkala vu ngĩkata. Lakini no nĩkala o vaa kando. Nũndũ nĩtwekalile mũno, esongũlya ĩndĩ wasiwa syĩkalangaa vakuvĩ nakwa ata. Namũkũlya, ĩ, yu na andũ aa ũkomanaa namo onthe na ndũmesĩ, ũkekĩwa sumu yu tũmanyaa ata? Na yu tũvumĩte kana wendo tũtiatĩa nũ. Tũtae kono. Ambea na wĩthĩa ũyo mwĩo. Nawe twaminia. Twaminia vu. Wĩthĩa ũsitire kese kĩwa sumu. Ĩĩ, to makosisa. Kwa wĩkalaa ũsianganĩtye ya mũthii. Ĩĩ. Twendela kũneena nake Ũsĩnga na ĩndĩ nĩmũnamwĩtisye na nũyũ na ĩndĩ. Thank you so much. Onthe ala maenda kwĩloela. Ĩndĩ nĩ andũ aingĩ ngalĩko sya YouTube na waona pia, ngalĩko sya Facebook na waona. Ĩndĩ nĩngwĩthĩa ndĩmũnenga ĩvuso yĩu kũlya makũlyo. Lakini kwa oyu katwendete kidogo tũmanyange Ũsĩnga na nĩngĩ nĩkwatene na kwatene na ũtanĩa kĩlungu. Mũreke twananze mwende nako na Rose Peter, Jessica Jesse, Bato, mũndũ ekwĩtwa Frank Carson, Katana Nicodemus, na angĩ onthe mena kwĩloela, asanteni sana. Ĩtwende ĩndĩ, katwende na kwĩw'a kĩwa wake mũndũ ekwĩtwa Ũsĩngara. Na nĩngĩ, Ũsĩngara, kwa masomewa, nĩw'aa mũndũ ayasya discipline kwake nĩ Maria, sijui nini. Wathi wako ũla vana naw'o pyũ, wĩva? Ken wa Maria. Kidogo tu, yu wathi ũsu waku watesa. Ken wa Maria, ĩ. Nditonya ũkwĩa wathi nĩ wathi mũseo. Yaani, twasye mbathi sya Ken nĩ vatasyo. Na no twine kama andũ mamanye stage, nĩkĩ kĩu kyatumie kana na Ken wa Maria myaka 10 nena? Nĩkĩ? Nĩ wasya waku. Kwa maeneo kidogo, kwa wathi kamwe ka Ken wa Maria kidogo, mew'e wasya waku. Mamale nono walikila. Wazi wazi ko kaingutume. Wazi wazi ko kaingutume katheka kwa mwinde. Ũsio ingo yogu. Akwĩa ũtũmũke kana? Nĩtwae livoti kwa mũthoni. Ĩũlũ wa kyaũ? Ĩtavya mũthonua, nĩĩmĩte ngaema vyũ. Yu, mbathi isu nĩ vatasyo. Ve mbathi ingĩ ta Sheila Baby, nini, nini. Sheila Baby. Wendo. Wenda ũlũ wambatĩte ũlũ. Ĩĩ, nethaa ũlũnyi. Yu mbathi ta Sheila Baby, syĩndũ sya mũtongoi. Yu, ou, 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 syĩndũ ingĩ nenziwe nũ. Aya, mbathi ta Kamomo. Yu, mbathi nĩ, yaani, nĩtwasye mbathi sya mwana ũsu nasyendete nũndũ nĩngĩ twatwasĩte ina stage nĩngĩ. Nĩ kyatumie kĩa rasta mbe? Nye rasta, ndyaĩkĩa. Maria. Ndyaĩkĩa nũndũ wa Ken. Nye rasta, ĩ. Nasyendeie na mwana ũmwe mu South Africa wĩtawa Lucky Dube. Nĩwe wanilaikie, yaani. Neethĩa nasisya mwana ũsu ũndũ yu wĩkalaa maisha mailyĩ nini, nini. Navanga ona no nĩkale ta mũtumĩa. Ĩla ngũlasya kĩng'ee nĩthĩte nĩkĩ? Ndi nepangaa design wĩthĩe nĩ ta nĩngĩkala ta mwana ũsu. Nũndũ nonaa ailyĩ nesa. Na, yaani, e simple, ndaĩ maũndũ maingĩ we mbee. Yu neethĩte rasta nũndũ wa mwana ũsu. Nũndũ wa Lucky Dube? Nũndũ wa Lucky Dube. Wĩvana na Lucky Dube? Saidi. Wĩsĩ mbathi syake? Mbathi syake, kwa ũkuvĩ nĩvo naumisye wathi wa Wona Ngilĩti. Ata yu? In whatever you do, remember me. Susu takeka wĩ thayũ, ngũtethya mũno, lakini vai nondũ, susu tũkonana. Wona Ngilĩti naumĩtye kwa Lucky Dube. It's my fan. Yaani, Inyu mũyaĩsomanya kana mũkwa wona ngilĩtye, ekana nakwa. Nĩ wathi wa Lucky Dube? Kalaguti na. Ndwĩ kidogo. Nĩ wathi wa Lucky Dube. Wesie kwambĩa bandi yaku ĩndĩ? Bandi yakwa. Okay, umie kwa Keno Maria, mwaka wa nĩweva na umie kĩmbe. Wambĩa bandi yakwa, bandi yakwa nye. Kaseti yakwa ya mbee nongamĩtwe nĩ mũtumĩa wetawa Julius Mololo. Athũkũmaa DOD Nairobi. Na nakũna kaseti yakwa ya mbee, na ĩyo yata. Yetawa ata? Kaseti yakwa yetawa Jane Mwende, ya mbee. Mwende. Nakũna kaseti yakwa. Kaseti ya kelĩ, ĩtawa Max Miller. Naũngamĩiwe nĩ Ken. Kaseti, kũte CD. Ken nĩwe ũkũngamĩie? Ĩĩ, volume 2 yakwa. Aĩva kĩla kĩndũ? Ĩĩ, Yata, ĩĩ, ona yu ĩkaseti ũkamĩsisya yandĩkĩtwe Yata Production. Nĩwe wambũngamĩie. Volume 3 yakwa naũngamĩtwe mwana wĩtwa Mwasa. Athũkũmaa Starbuck. Na ambĩa, "Imana no ngwĩw'a tũwathi twaku tũũ tũseo ĩyu, ĩ, tũkũna kaseti yu nakũnie wona ngilĩtye." Yashika. Na yu kuma vuvu, nyie nokĩlĩla va. Nokĩlĩla o vuvu, na yu neea mũtumĩa ĩ. Wĩsĩ mũtumĩa ĩ. Yu vaa kwaku ũkone nĩ ana. Nyie ndikakomaa vaa nyũmba kwaku. Eka nĩnakĩla yakwa va. Ĩ, tũkakomanaa tũkanywa chai kwakya. Ambĩa vai thĩna. Ketha nũkuka wĩanie, enda wake. Nyie nainaka. Nawethĩa nyie ndi kĩvũthya nake. Vai vandũ tũkũvũthanasya. Nyie embwa yona ndanzi. Ambo nĩyo kũya nũkũngamia wathi akasya, "Ĩ, mwana wa mwini wa mbathi ta ilĩ kana itatũ." Nyie ngĩkara. Ngĩlika stage. Ngĩlika stage mwinĩĩa. Ya mashabiki, wĩthĩa nĩmew'a mũyo. Nũndũ twĩna ndũũ. Yu, nyie kuma ũmũnthĩ, nyie ona ũmũnthĩ ngew'a nĩ ve vandũ kũkũna. Nĩthi o vau official. Na ngĩkata ngĩne o mwanya ngĩinwa mbathi syakwa. Na kuma vau, twĩthi twĩkethania, wendee ata mzee nesa. Na family ili ata nĩ nzeo. Twaimina ĩndĩ. Yemba no kaindo kwenda wa mbathi sya ndose yemba no tũsuva twĩlĩ imbĩa ndau. Andũ ũkekala kũya wetu umene. Twamina. Yu, so, ona ĩla nũkie mũthenya. Nĩwie, nĩwavingũie mbuchalĩ wayo. Nyie na iyo vuvu ne wa mũthenya ndethaa ku. Nathi ũkathiũka. Ĩĩ, Masako. Generation. Nyie navingũie vu. Wendete, wendete wĩsĩ no mwendea. Inesĩlwa vuvu nakethĩa Sokomoko Junior, na inakethĩa Sokomoko ũla mũnene, anyene lingĩlĩla. Nasya nĩngĩ yu, nĩkata. Nĩw'o ngũwangũnĩa simũ ambĩa nĩngwoswa vu nthĩ. Nyie nooka ĩndĩ. Yu, mũndũ ũkwĩtwa Ũsĩnga. Wathi wa, vai kĩvathũkany'o kyaũ kya kwĩkala wĩ mwandĩke na kwina wathi waku? Kwandĩkwa, kwandĩkwa kwĩthaa ĩ, ve ũthũku wĩ vandũ. Kwandĩkwa nĩ kwĩtha ĩ, nũndũ wĩna kĩnengo kyu, na wĩna ũjuzi, na cause, nũndũ ndwĩna alternative. Yu kũandĩkwa kuku no ũkaũmanyana na kyaũ? Ũkaũmanyana na mũndũ ta Mbiando, ũkamanyana na mũndũ ta Kijana. Yaani ũkethĩa nĩmaũmanya. Ũkethĩa through va, yani DJ Mbiando no nambaki. Wĩsĩ kĩla mũndũ nũkũelewa DJ Mbiando nini, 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 nini. Kwa yu nĩvumĩa through we. Aw'a, yu kwa geni yu twendaa o kũvuma. Nĩketha twĩkata, tũmanyane na andũ. Kwa yu, o wĩ Mombasa wamanyana na andũ o ta 10. O Ilovi, o wathi Emali, o wathi wapi, o wathi wapi, o wathi o Garissa, o wathi Taveta. Akw'a wamanya andũ angĩ tofauti tofauti. Isa isu nĩw'o wa mũndũ akwe. Yu nĩkwĩkata nĩkũkĩlya ata wasiwasi. Yu ĩ. Wĩna mbathi we. Ĩĩ. Nũndũ mbona wamina ndanzi ĩ. Twĩkara. Tũneene. Ona kumya kaku, tũkew'ae. Ou, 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 wĩsa kwĩthĩa ũumĩlile. Na wĩthĩa, no, mũndũ ũya ũnathũkũmaa kwake, ndũkamũtie na thĩna wa ngoo nũndũ asya. Mwana ũsu ĩ, anandiie au kĩ madharau sijui nini, kana nĩwendie ambina nĩkenda atw'ĩke nini, nini. So, syĩndũ isu nasyo syĩthaa ite maana. Ũsenga, nenda ũmanya nĩ wathi wĩva waku wa tene? Kaseti yakwa. Nginya yu nĩte volume syana? Six. Six. Nĩ wathi kaseti yaku ĩva wa tene weew'a wakwata mbesa mbingĩ kwĩ ila ingĩ syonthe? Volume 3 yakwa ya Wona Ngilĩtye nate. Ĩyo ĩsu nĩyo yanengie mbesa na namanyĩkana. Wenthĩa mbesa wĩ nasyo pyũ. Ĩĩ, na namanyĩkana. Na Karibu Kenya wethee namanyĩkana mũno. Wenthĩa nĩmesĩ Wasiwasi. Nĩmesĩ Wasiwasi. Andũ monaa we Emali, Emali nĩkĩ andũ monaa we Emali? Emali. Emali ngilĩte kwĩthĩa twathũkũmaa Emali. Na ĩ Emali yu, ona akwata mabest mũno wethĩa. Yu Emali ũkĩthĩa yu, ona ndĩtwasyo nde wĩanĩ na ithyĩ ũkũkethya mabest nini, nini. Aya, ĩla kũna ikolona nekalanga ĩ Emali, nũndũ nava ndinathũkũmaa vetwa Babiloni. Ninyie nathũkũmaa ku. Kolona mwaka yatwĩthĩa nyie naekata. Namba ũkũsemba. Yu wĩthĩa andũ imoni misi nini, nini, ndio mpaka nĩ Emali ngatembea ngo kuku. Na ti aĩ Emali nĩvo nĩsikie mũno. Onĩsa ũthi o kũndũ kũngĩ ta, o ta Kibwezi, ku Kibwezi kwĩ mabeste makwa. Kwĩ mũna wakwa wĩtawa, wĩthĩa kĩlavu kĩtawa Makengeni. No nendaa ũkethya ũu, ũu. Ve mĩnaa yakwa yo mbuchalĩ navu. Nendaa ũikethya ovu. Yu yĩthĩa, no mpaka yu ũtembelee. Ita yu ĩla kwĩ kolona no mpaka wĩthĩe, yu wĩa witũ na yo kũtembea nĩngĩ wĩkara. Kwĩwĩa nini, nini, wakethie mabeste makwa. Andũ aingĩ nĩmendaa mamanya nĩkĩ Wasiwasi avika thanthatũ waũngamie. Aĩ, ndyaũngama nũndũ ona nĩngũvindĩsya tũvangĩte mũvango ũsu nĩ naku. Na twasyoka twaanwa, o ĩla ĩngĩ twaĩ studio naku. Nĩtwawetete kĩndũ kyu kyu. Na tũkakĩvanga. Wambĩa latest yĩtwa ata? Yĩtawa Buffalo 7. Buffalo 7. Yeah. Yu, nĩngĩ tyo tũkũorganize mũvango ũndũ tũkwĩka nĩngĩ kwa tũmina matukũ vaa. Tũtambĩte ũlika vau. Wasiwasi andũ aingĩ nĩmakasya Wasiwasi maisha ta mamũvĩndũkĩie. Na wĩ family? Ya, nĩla kwĩthĩa nĩ family ata? Ndũtambwe family yaku? Ya. Ngũtambwa nakwa. Ĩ mwana yakwa ĩla ĩkwĩtwa Steve. Nĩnekie form 4, endo university. Fortune nake e form 3. Sawa. Ĩ mwana ĩla ĩngĩ nayo nĩnekie form 4 ĩtawa Mboi. Aya, nĩ kelĩtu ketawa Angel. Vau nĩ syana inya nyie kwa ũkuvĩ. Na kĩveti kĩmwe? Ti kĩmwe, nĩ syana. Oh, we. Oh, we. Akũla nĩ nesa mũno. Wela wetu wa Kalina wa Mboa nĩ mbia nĩ ũkĩrie sana. Rwĩsĩ Kalina? Nĩ mwezi nĩ wasa wakwa. Mbia nĩ ũkĩrie sana. Ĩngĩ wasa wakwa ũsu. Wasa wakwa. Na ndio biko ende kiwanza. Eti makũlyo mene kũla kwĩ Wasiwasi. Pia makai mana akaze kana Wasiwasi aendee na nĩw'o. Kuhusu kyaũ? Kimaisha. Nye yue. Kimaisha. Nye yue. Pe mũthwitũ nakomanie. Angelo, etwa Franco wa Moki. Franco wa Moki, twakomanĩte matukũ 26. Nĩw'o na twakũnaa kwake. Na 27, Franco ambĩa, "Nĩwĩsĩ tũkwĩka ĩ. Yu nĩngũkũĩa mĩio, na ngĩũnenga ngalĩ." Ĩ? Nĩwanthooie mĩio matukũ 29. Matukũ 30 twakũnaa kwake, na 31st. Na first twaĩ Kavisũnĩ. Kwoou mĩio ĩsu yakwa yĩĩte matukũ atatũ. Yu ũla ũkwasya kana nĩnakyapie nini, nini, isu no porojo mwe nasyo. Nũndũ yu kĩla, wĩsĩ kĩla mũndũ. Oyu na mĩio ya band. Ĩĩ, kĩla Mwana Boys Band na mĩio. Ĩĩ. Ndalele speaker syana ata? Speaker itano. Speaker itano. Speaker wa rhythm, wa solo, na wa bass. Na ngitaa wĩna syana? Ngitaa ti itatũ. Wĩnasyo? Na kĩthembe. Syonthe nĩ syaimbya. Nginya microphone? Kyaĩ kĩla kĩndũ. Yu mũtumĩa ũsu nyie nĩmũtũngĩaa mũvea. Aĩ etwa ata mũtumĩa ũsu? Etwa Francis. Francis Moke? Kuma ngalĩko sya Kitui? Vaa vandũ vetawa Kathũngũ. Yu mũtumĩa ũsu nĩmũtũngĩaa ndaĩa, ngamũnenga o ndaĩa ĩla yake ya kawaida, nũndũ nũnambumĩsye vandũ. Kwĩ kĩsu mũndũ Ngalĩ, kana ngalĩ na moko ne? Ngalĩ nĩ nayo na BU 064L. Wĩ nayo? Yaku? Mbona andũ, eti andũ measya wendete, eti ketha you are driving. Nĩ kĩla mũndũ nambĩkaa kĩsingo ndũtwae. Yeah. Kĩla mũndũ nambĩkaa maka ũndũ ũsu. Usinga is driving. Yeah. Usinga is driving and he has instruments. Yeah. Kĩla mũndũ ũmbĩkaa kĩsinga. Ũnĩ ũkavuva ũmanye, wĩvuva kĩsinga, ũue ũtheũkye tũmaiani, kana ũmbũa kĩsinga, ũvyũvye kamũvyũvyo ke ĩvu ka wĩoo. Usinga weke na ũkũlya. Na tũneene yu. Oyu, ve mboya ĩla ũvoya Ngai. Oyu kĩwa ũvoya Ngai ũmwĩtye kyaũ? Oyu. Oyu. Oyu isũanĩ nũvoya Ngai. Oyu. Tondũ namwĩtye kyaũ? Oyu ngambĩĩa ũvoya Ngai. Nĩkĩtwa mwĩa anenge o ũthayũ. Nũndũ nĩ na kĩndũ kĩtonya ũtuma nĩmantha. Waiw'a? Wĩ sure? Ĩĩ, ĩndĩ na nĩ na mũio ĩ. Ndiaĩle kũvanga o ndanzi, na ngyosa ngalĩ yakwa ngilĩla mĩio kerianĩ na ngĩkua ũme makwa. Oyu wakomana na mũndũ akakwĩa Usinga endee naĩ. Mwĩa ata? Ndikitwamanya, yu ndũkitawa mũuma, ũkitawa mũelewa kana, ĩ, no. Yaani, ndiĩsĩ ndonya ũkwĩa. Yaani, ũkitawa mũelewa, na ũkitawa mũsisya, na ũimwĩa nĩ sawa. Nũndũ yu wa mũuma, ũkew'a wasiwasi uma na Usinga endee wĩa. Nokũkũlye, waw'a makai makwĩa wawaie ndũka? Ngewa isu syonthe nĩnĩsyĩsĩ. Na nĩnaikũlĩtw'e mpaka nĩ saa mwenge. Maingũlya kĩu, nini, nini. Ndwĩsĩ, tũsimũ tũũ saa ingĩ twĩ na wana mwingĩ mũno. Ũyũ no mũndũ aposti o kĩndũ, o kyonjinga. Nĩkenda kwa ethĩe na tũviũ. Aya, wĩthĩe kwa YouTube nũkwoneka, nũsiengania. Yu wĩthĩe mũndũ ũsu nde akili ũnatũmĩa. Nũndũ epostiwe e after mbesa. Nũndũ eposti twindo, ũu aposti twindo, mbia andũ namwĩthie vandũ akundĩte akamilwa, akũnĩte ũiliu. Enethĩie wasiwasi vandũ. No, iye manthanga andũ ala yu o ma famous. Ayosa kawathi kakwa athĩkĩa, nĩkenda yu atw'ĩke, no, yu emantha tũsubscriber twake, vu tũikea tũvikie ngili, akwataa kamũsala. Lakini wĩelewa nĩ mũndũ wikitwa mwĩa nayo sawa. Oyu, va wendesye ũchie, ndũkũne. Ngũkũlya kũlyo, Usinga. Na vaa andũ mekwendete mũno. Kwĩona kĩkũlũ meũneena va, mena vata naku. Nguma sya Usinga. Usinga nĩ nguma. Nguma sya Usinga na thayũ ũla ekwĩkala oyu. Nĩ sianene. Nguma sya Usinga na thayũ ũla ũkwĩkalwa ĩ. Ita mũndũ. Nĩwĩsĩ. Wĩ mũtanu maishanĩ maku yu. Nĩ mũtanu nũndũ ĩ, nĩna syĩndũ syakwa itonya ũtuma numa pa, ngathi ũmantha mbesa anywhere. Wangelewa? Ti mũio ngũkomboa. Eh? Aya. Ti mũio ndiũthekea ngalĩ, na nĩ no mũmbiche malĩ, na nĩ no mũmbiche wa. Mũsyĩ kwa ngalĩ? Ĩĩ. Ngalĩ namĩmanyĩte myaka ĩvaasa mũno. Kũu ĩtu, ĩla kwenda tũi Kĩtui, nũnenga lift. Wenda yĩngĩ, tũi. Lakini kwa wakati ndinokayo, nũndũ yu, ndinokayo nayo yake. Ndiakitwa kũkona matatũ. Haya. Nenda kwamba kwĩw'a mashambiki measya ata, neka tũthi ngalĩko ĩla ĩngĩ. Sawa. Nũndũ, Usinga, andũ nĩmakwendete mũno. Na nenda kũmasisya. Nĩmeũkwenda. Lakini ĩngĩ ũndũ meũneena. Mesĩ ũndũ tũkomanĩaa na Usinga kuwe mtaani. Usinga ve kaĩndũ keũmũsumbũa na ndenda ũtavya. Ta kaũyu. Itumo meweta. Nĩngĩ itumo meweta. Ye ndiũweta. Mesĩ Usinga ndinakomania nake vana, nakomania nake vana. Wĩsĩ mashabiki aĩ makwĩsĩ kuma tene. Aye, ye, mũndũ yu, mũndũ ĩ, eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe mbiando. As we talk, yu eka ngũtavye. Yu ũkakomanaa na mũndũ ũkethĩa wĩ mũelesye nĩneekie, nĩneekie. So, o 100%, twasya three quarter, ingĩ nĩ mandũi. Ve ũngĩ ũkwenda mwĩthĩane kĩlavu, ende amanye mũno ũndũ wĩkalaa maisha mailye. Nwaelewa? Ve ũngĩ ũkwenda yu wĩthĩe we, mwakomana enda kũchunguza. Wĩthĩe ũnĩambia andũ mwa, ai, ai. Mawala nona ile wasiwasi. Kwa hiyo kwa wasiwasi aendee nesa, andũ meke kwanza kuendelea. Nye, I'm not a, nye ndi na problem yĩ vandũ. Nye yu nĩkita kwĩw'a andũ, yu si andũ no meambĩle. Na nye, nĩsĩ ndikwata syo vo wa. Wathi winĩte. Ũkasya, ethari Kamali, ainwa akũna. Ĩko nakũna. Lakini ikosi nũndũ sĩ nũvika o vandũ ũkethĩa wĩ o mzee, nũavika o vandũ ũkethĩa nũina ngonda ya syaki kwaku. Yu ĩthĩa, syĩndũ imwe nũkwĩkara. Kangũkũlya kũlyo ĩmwe ya, very honestly, Ũsĩnga. Ũkĩ wapi kwa andũ ũkesa kwĩnthĩa nĩwakwingĩvĩa maishanĩ maku? Mũno. Twenze ta ĩvinda yĩĩ ya corona. Ũnaiona nzitĩĩa, lakini wethĩa nũndũ wa kwĩkala, nũndũ wa kwĩkala wĩ idle. Ũkenda nũnywa, ũkenda nĩwew'a vau Ũsĩnga nĩnanywa mũno. Yu, nũndũ wa kwĩkala wĩ idle. Twasya Guinness. O kĩromu, mbũkĩ ta isu ou ou. Ũkateremũsya ũkendea nĩkaũkua. Lakini so, kwa biando wilye mana. Wĩthĩaa saa syonthe akili yaku ĩthũkũmĩte na yĩ nou. Nũndũ wilye mana. Na wĩsilya syĩndũ mbingĩ, ũkesilya syĩndũ mbingĩ, ũkasya, "Kangita ũliko vangi nĩ kũnai." Ona mbona wa kĩromu ka nusu nĩw'a mũtwe ũsu watũlĩa, nũndũ nĩw'a nesilya wavyũva. Iso, onavo mavasita, ona mbona no masuvivasya mũtwe, mũndũ akasemba hotelinĩ akĩasya kanenge kyai nĩw'a mũtwe ũsu wavoanga. Ũsu nĩ mavasita. Mavasita. Kũlya yĩngĩ Ũsĩnga. Ve vandũ vavikaa ũkethĩa ta mũndũ nũkwĩw'a paa nenda ũtethyo. Paa no nenda ũtethyo. Na kamalĩ kau, vandũ kavikaa andũ makasya, ĩngaũlika ũkakazoea. Ũkethĩa ndwĩkala ũtekĩtana. Ũtakavĩndĩte. Esa ĩndĩ mũndũ ũkũnenga 2000 oyu, wende wĩke kĩndũ. Wĩswanya ngili isu ilĩ waĩle kwamba ũitila mwĩthĩ ata? Ũkũna kamalĩ kau. Yu, kĩndũ kĩla ndekaa yu nĩkyo kyu. Nũndũ biando. Ĩla ngũie nũkĩte. Naku ũmbĩie ata? Ambĩa nĩ sawa. Yu, nditonya kwĩtha nĩna thĩna wa ngalĩ yenda mauta. Nĩthi vandũ ngamanthe mbesa. Na ũkethĩa, aĩ namba ũlika, aĩ vaa, twasi vaa generation kana namba ũkuna. Naĩle kwamba ũshughulikia. Oyu mbiano ngetha ndena mathangũ oyu. Tukata hii, for example, idinamo. Sawa. Yu, twase yu ngakwĩa nenda ngili ta 7 ngatumbĩthie thangũ. Wa yu ũmbĩa yu namba ũlika, twamba ũlika vaa, twambe ũkunda twĩlĩ, nĩkenda ngũnenge mbesa sya thangũ. Waĩle kwamba ũnenga mbesa sya mathangũ mbe. Ketha nĩ ngongela, ngongela. Mwe nũkwongela, ũkongela. Lakini ĩthia ĩ namba ũlika kĩlavu, nambe ũnywa. Aiye. Namba ya kwĩka kĩndũ kĩla muhimu. Nĩkenda vaa. Angokũlya kũlya yĩngĩ ya ũtũndũ. Ĩĩ nĩ ya ũtũndũ. Ya mwiso kakũnywa na kanyw'ĩte ndĩ. Kaũkĩ. Kaũkĩ nĩsĩ twasye ta matukũ aa twasye labda kũi mbesa. Yu kaũkĩ yu itindanĩa ngewa syoke yu. Yu ta kamwali kutwa ũkese ũndũ kesembetwe. Kũu welo kwata kasovete. Ĩĩ nĩ na matukũ. Na matukũ. Ũkwĩva vai mbesa, kana nĩ kwĩva ndũkwenda? Kana nĩ syonthe? Isyo. Karibu mashabiki miachana Ũsĩnga. Na ndai ndo ndavyo wene kule yuko Ũsĩnga, tena kũminia, kũminia. Na kala nĩ tuma nende Ũsĩnga apangi tata. Nĩkatuma na Ũsĩnga apangi tata. Anenge nĩ kwatia Ũsĩnga tio. Tipo mwana tio yo. Kila chonthe twamũkũlya no yo nĩ mũkũlye. Mary Rose asya. Okay. Sami Samido eza tũnenge namba ya simũ. Tũmũtũmĩe sya kũtwaa Kĩwandu Valentine. Kĩwandu kya kwĩra. Wewe mwe. Kĩva ti kĩva? Ndiye no kĩtwa outing. Kĩva. Oyu kĩva. Kĩilovi. Kĩveti Kĩlovi na wĩ Kĩtui. Aye, ĩngĩ Kĩtui na nĩ mũsyĩ. Ndĩnayo mũsyĩ nĩngĩ yakwa nĩnaĩmangaa wĩ wakati ũyu wovũanga tũnengũ nini nini. Nĩngĩ yu wĩkala Ilovi ũyĩkaa ta andũ ĩ wĩanĩ. Aya, twasye wĩa wakwa, twasye mũno mũno mĩio yakwa yĩ kũu. Aya, ngalĩ syĩ na kũu. Yu Ilovi kĩ? Ilovi yu kĩveti kĩthũkũme. Kũu kĩveti, ũkĩtile kĩveti kĩthũkũme Ilovi na wĩthi Kĩtui. Nĩngĩ tio nĩendaa o kwakyo, tio nĩendaa wĩanĩ, ya. Tio nĩendaa o kuku kwakwa, ngayũsisya ũndũ maendee, na ngasisya syana ũndũ siendee. Katala Nicodemus. Andũ ako matew'ĩte raha mũno, kote ũmabamba mũno, nũndũ. Kũila mambo mamanthĩte ngalĩ, kana ũyũ na ngalĩ. Bakulobu nũmbĩkĩa namba ya Ũsĩnga vau. Wĩna simũ? Kana nĩ ndona kana nĩ maikatwĩ, maikambĩa nĩ manenge namba va. Ai, koboje? Oh, ndũkwati. Yume na disturbance. Kwati tone, nendo mana kana ĩ. Ĩ namba emenda ũtũmĩa. Nũmĩsĩ, nũndavĩsĩ namba? Ĩla ya M-Pesa yu. 0 kyaũ? 011. 525. 1492. 1492. Namba ya Ũsĩnga nĩ 011 525 1492. Aya, na mwete makũlyo menyu, twende na kũminũkĩlĩlya. Na ĩndĩ nĩngũlĩka tũsi twende ĩndĩ kĩlungunĩ kya kelĩ. 011 525 1492. 1492. Kenda wenda mũtũmĩa kachalya, nyie wakwakya nengenda kũmanya kana meũtũma. Na ikatũkenge va. Na kĩla kya maana vyũ Ũsĩnga, kĩla tũmanya kana wĩ sawa, na kana maũndũ me sawa, ũndũ watũtavya, nĩ kwona wendee nesa. Na mashambiki aa nĩ maku. Again, ekai ũkũna simũ, wakũna simũ yu twambĩe ũkosana nĩ nenyu. Nakya simũ namba ĩsu namũnenga wĩ nthĩnĩ wa save, wenda ũtethya Ũsĩnga, kana ĩndĩ thĩkĩwa silent tene. Ũkwata vaa katĩkatĩ tu. Kwata ya 0 tu, na TV. Nenda makũlyo moo yu. Nawe, yu kũna simũ nenyu. Ndio mimi na. Kaiwe no wĩĩsĩ kĩla wĩendesya. Ndio mimi na. We, kai kũna simũ, nenda M-Pesa. Emkũne M-Pesa, enda nĩmsyaĩtye. What? Akwĩa nĩ mwengũnĩa. Ano manjo Ũsĩnga ũkavaa mwa mwenda mbee wakwa. Anyway, namba ya Ũsĩnga na, ethĩwa nĩwolwa nĩndĩ, namwandĩkĩa vu kĩyonĩ 011 525 1492. Ndambĩre kwĩsya makũlyo moo Ũsĩnga ve kĩndũ ngwenda aje nũtavya kana masambiki aa nĩ maku. Na me vata naku. Kwĩ syĩndũ ila maĩle kũisya makamanya Ũsĩnga aendee ata. Na kĩndũ kĩla kĩngĩ tũtonya ũtavya kana wĩ sawa vyũ. Na kana maisha kwaku ti mathũku. Ũsu wamea ti mathũku, yu mamanya vai thĩna. Aye, ningĩ yu ti mathũku ata, yu nĩsĩ, ve syĩndũ imwe syendekaa, na nĩ lazima. Nũsĩ, ndasya nĩ na ngalĩ kana nĩ na mĩio, ndiĩkwasya nĩ mwĩanĩe. Ve o mathĩna ala angĩ twĩthĩawa namo ta mũndũ. Mathĩna me vala tũtonya ũmanya ta andũ, ta mashambiki maku. Ta mashambiki yu, ve o kanyũmba kawandialĩtye o vandũ, na tũvesa ndinatw'o. Akw'a nĩnakitie kũũa mĩio, na ngalĩ nakitie neo. Ndilea nzinye naumisye mbesa mũvuko. Nakitie neo no friend yakwa. Yeah. Kwoou, ũmũnthĩ ũkenda ũtethyo kwa mashambiki, wenda ũtethyo mwaũ? Mashambiki, mũndũ ũla wĩ ona roho ya kawaida, nĩwaĩle ũndethya o kĩla ũtonya ũndethya akyo. Nũndũ nĩ o mũndũ, na nĩ o tũmahitaji twakwa ta mũndũ. Lakini wĩ nthani mahitaji maku, nĩsĩ mbetha ve vinya nũndũ ona maũnenga mahitaji, kwa mate kũnenga o kyumwa kĩmwe, kyumwa kĩngĩ vakekwata. Meũnenga o kyumwa kĩmwe. Kya mbee kyaũ? Ndielo vinũkĩlĩlwa kanyũmba kakwa, aya ngavanga ndanzi, nĩsĩ kwa kũndũ kwendeka o ndanzi, ũkethĩa vameti no ikwendeka mbesa nini. Ndanzi yaku ya mwiso ĩlo ũkũlende? Matukũ elĩ. Matukũ elĩ? Va? Akũnĩte Kavisoni. Kavisoni, kilabu kĩtawa ata? Kilabu kĩtawa 2F. 2F. Vako, timu yaku nĩ ũnaona? Timu yakwa yĩ Sami, mwana wĩtawa Mũlingwa, Mũthwii, Derek, Esoi, mwana wĩtawa Kamomo. No squad ya aũme aingĩ vakuvĩ 10. Na yĩ sawa? Ĩ sawa. Kwoou oyu Ũsĩnga mũndũ kũvangĩthya ndanzi nĩ ũkũna vyũ. Nyama ũkũna nĩkĩ? Labda nĩngĩ myaka ĩsu no mĩthĩ kwenda wotilwe. Ai. Ũndũ wa corona. Ai, ya. Nĩngĩ ma December no tũnathũkũma. Ve kĩndũ nyie ngwĩka. Na nĩngĩ mũsisa ndasyaĩtye. Na niĩ ngũ make sure nakĩka. Na kĩu kyo kĩũndavya kana Ũsĩnga nũenda ũtethyo kũla kwĩ mashambiki kana ndwenda. Na ũtethyo wakwa nĩ kwona Ũsĩnga wĩna latest Buffalo 7. Twanetele ĩngĩ lakini twaano. Yu mũthano ũmũnthĩ. Ndwĩ mũtongoi. Mbathi sya volume 7 syĩ ready. Syĩ ready. Kwa ine Buffalo kidogo mewe. Kwa ino vanini mewe. Kwa vaini tumanye kana nĩw'o. Vaine kidogo nĩwe. Oka stanza kamwe. Mashambiki ma mwane, mũikamake, nũnya sinoka, nĩ ĩkinya ya Buffalo. Ĩkinya ya Buffalo nĩ kwasya ata? Ĩkinya ya Buffalo 7. Nĩ kwasya ata yu? Ĩĩ twasye Buffalo 7 nĩ volume 7 yakwa na nĩmĩtaa Buffalo 7. Nĩkĩ Buffalo? Nũndũ nĩ nzw'ĩĩ mũonza na ndimĩtaa Buffalo 7. Wĩ nzw'ĩĩ mũonza? Na nzw'ĩĩ syaku ndwenzaa? Syake nĩngĩ. Ndũaa sinde tu? Sikandĩthya nĩ kyaũ? Syĩna myaka ĩana? Ndikwete wa 16. Myaka 16? Nzw'ĩĩ nĩ myaka 16? Ĩno. That is one. Kaũtale. Ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ, ya kana, ya katano, ya thanthatũ, ya mũonza. Buffalo 7. Buffalo 7. Ndetũtavya. Kĩla ngwenda ndĩke nĩkĩlĩ kana nĩ Buffalo 7 nĩ wa record. Na mashabiki ethani mwĩloele. Ve ũndũ ũngĩ twĩkana na Ũsĩnga, eka kũmũnenga support. Na support ĩsu yĩsĩla valanĩ. Oyu no mũtũmĩa kyai, ketha nĩwenda ũmũtũmĩa kyai. Namba yake nakwe nĩ 0115 251, eh? 07 0711. Ti 7. Nĩ 011. 011. 011 52 51 492. Kana 07 115 251 492. Na ndũkakũne simũ oyu mwĩsone na baadaye. Okay, pole sana, nĩwa namba nĩ 011 kana 0115 251 492, 0115 251 492. Na ala mũkũna simũ, mũikakũne simũ, nĩngĩ nĩsu mbandĩke vau. Kwa kũvĩ namba nĩsu mbandĩke vau. Nenda nĩmanye mũmũtũmĩa kyaũ ũmũnthĩ. Wĩthĩe twa omwĩkya mbee. Na nasya, kĩla ngwĩka, Ũsĩnga asya wende na thĩna. Tikwena nake. Na asya wende no thĩna no maũndũ aa mekw'o ma mĩkalĩle. Na ve andũ aingĩ maranambĩa Ũsĩnga twandathi tũkwamba mũtwe wake nĩ twa rehabilitation center. Nĩ rehabilitation center? Vaenda ya kwĩkwata. Namba ĩkoke. Kwĩ nĩ rehabilitation. Rehab. Rehab. Ũnũngona waĩlĩte ũthimũ? Ayu nĩ rehab kwĩkara. Ne mbo record Buffalo 7 nĩ kana na mbo rehab. Ndũkona waĩle ũthi rehab. Aye. Aye. Wakomana mũno akwĩa ndũkũtwa rehab. Wĩ ndwa rehab. Wĩ ndwa rehab, yu wĩthĩwa mbĩkara. Kũtio kũndesa. Nĩkĩ? Nĩ kĩtemba na nĩngweta no nĩvungusa ũkĩ yakwa. Ũsĩnga no ũvungusa ũkĩ? Tio nĩvungusa ũkĩ kwani na ndinenga we mũndũ kyala. Ayo Ũsĩnga ũkavungusa ũkĩ, na ũikwata mbesa nesa. Eh? Wona wongela ngalĩ iko kaitano, mĩtũkĩ mũno. Na ĩngĩ tiwe kũkwĩa ĩ. Akw'o maũndũ aa methawa me ũkw'o wĩ idle. Akw'o wĩ wĩanĩ, nũ yu wĩ zomi ava. Yu ũkakũna ndani. Ketha ve mũndũ ũsĩti ndaye na kĩlavu, nenda mwĩtĩe Ũsĩnga wĩa. By the way, nenda mwĩtĩe Ũsĩnga wĩa. Ndwĩkũna mbesa, yu Ũsĩnga ũkwate mbesa ũlike kala kaindũnĩ. Aiye. Waĩle kwĩtha, akw'o ũkĩ, ona ve aini masya nĩ baada ya kazi, ona Blue Valley asya, na nĩyo nĩtesa, yasya pombe baada ya kazi. Wĩw'a. Yu ũtonya kwĩthĩa wĩ committed ata ana nũnyw'ĩte. Yu ũnyw'ĩte ũkĩkala. Haya, sya rehab nĩwalea. Buffalo 7 kwanza. Na twĩko? Wĩna mbathi syana? Mbathi nĩ nasyo mbingĩ, lakini ila twaĩle record twa mbathi o nyanya kana 10. No mũnyanya wa vakuvĩ ũtonya ũtw'ĩka treasurer. Tũkamwa tũsangĩe yu. No ũtonya ũtw'ĩka treasurer. Ũmwĩsĩ? Ve andũ aingĩ me matonya ũtw'ĩka treasurer. Taũ. Yu ve best wakwa wĩ o Kitui. Mwana ũsu ĩvu, nũnenga namba yake, ũsu nakũie mĩio. Ũsu no ũtw'ĩke treasurer mũseo mũno. Ngũnenga namba yake. Wĩnenga namba yake, ũsu na ũio ũsinga namba confirm kana nĩ ũnama ũio mĩio. Na aitw'ĩka treasurer. Ngũnenga namba yake. Tũmanthe mbesa. Ketha nũsĩsĩ kĩlungu kĩno vata na ũsinga. Nĩngwĩsa ũne baadaye nthĩnĩ wa Facebook, nthĩnĩ wa Facebook, Facebook page yakwa DJB Aaron nĩmũnenge link. Tũsove WhatsApp group. Twĩkĩthye kana in a span of mwai ũmwe. Ũyu matukũ meana, ũmũnthĩ nĩ matukũ ana. Twasye matukũ ana mwai ũkĩte. Ũsinga nũtha na latest. We ready? Nĩthĩa na sukulu. We ready? Mashabiki ma na ya kambi, papa, Mũtongoi TV nĩ ngũka mũno. Nĩ ũkũsupport Mũtongoi TV. Iye Kabiado. Mũtongoi TV. Na nĩngĩ ketha nĩwelele na wĩvata na ũsinga. Kwatu tatai. Kwatu tatai tuone ndo tũthaika. Na nĩngĩ mthano nĩ mthano kwĩvika wa kwambĩlĩlya. Na mũtumĩa ũsu waku atuke treasurer. Ndo ya group. Andũ twene, andũ mevata na wathi, andũ mevata na wathi wa Mũkamba, mevata na mbenga. Tũtetheesye. Sawa. Wĩ studio, wĩ sawa, ũrotho kwina? Mũno, ya, ema kwina ata. Wĩwa ngĩneena ta ndĩinawa. Ũsu tiw'o wĩa kwambĩa andũ, ũndũ wa ũnengete wĩa. Ndikatwamba ũthi twake, twamba kũna wathi twake. Tyo sawa. Nje Mister Anabe ndo naika. Anyway, nasya ĩndĩ namba yake nĩ ĩsu ĩndĩ ĩvuke yoni kenda wenda mũtũmĩa kĩndũ. Akanisa, ai na makaita matũmanga kĩndũ. Wakilo inacho by the way kanisa, ai, mũndũ atũma silingi ileta. No, maika sia, maika na, maika na. Anyway, ala mwendene ũtũma asanteni sana. Na ũsinga nĩ ũtũnga mũvea piũ. Nĩona message ũsendene ũlika mbingĩ piũ, kwanza mbingĩ piũ. Akina, watu wanakupenda Ũsinga. Usiangushe watu. Akana no kisi. No amboka kana, uka kana wewe ukwe. Ile na waya no weke ba kundavya. Lakini aya ndi dare, ndio kũketi kũthũku. Syĩndũ lakini iye kubalance kwĩ maana mũno sana Ũsinga. Tiyo ngũkwĩa. Alafu kuna simu yako na simu namba ezu nacho wikite Ũsinga ukelo nacho. Ndio wĩvata nake. Na ningĩ nĩkwona makai ba mawikite. Nũndũ simu yaku ndasomesha nesa. Lakini ndona kuma wayo mũtui mũno kwanza. Mbolela. Ukiona mtu anatuma thao, natumia ya Ũsinga thao 500, asanteni sana. Tumia kile unacho. Ona silingi ya Naida Daniel Kilunda, inaona message yako. Watu wanakupenda Ũsinga. Wache huo mchezo sasa. Wale, wosa wathi, tawathi. Ũkwĩ andũ amendaa makono wendee nesa, vayo ũndũ ũngĩ. Ũndũ mevata naku. Waigua weke wathi waku va. No na maite mbathi syaku matuka. Kumaanisha no amaini na meka. Na maziwa zinzi. Nenda kwĩsya ala maende no mũtũmĩa nyendie na kwosa simũ. Lakini ngwenda ndise makũlyo, Santhe Nyama ya kũlya mwana ũsu nĩwalea rehabilitation center. Ĩ nĩwalea? Jackie Chai asya kia, ndakanewe mbesa. Ona ketha nĩvatonyeka, aumĩw'a auĩwa. Okay, Daudi Frank acha, okay, Biado Ben Muthui Kitili acha Biado, ndavisya Ũsinga oke Monday kwa Kavulu, kwa Kavulu opposite kwa Mwandia, akũlye Ben Muthui, ũla wa Ativa, nĩmũnenge kaindo asunge, akwate mbesa. Ben, nĩngwona wĩna kĩndũ kĩseo kya ũtethya mũtumĩa, lakini ũkũlya kwa ndaĩ, ũitu kwa mũnenge mbesa. Na sisile ngurupuni ene ũtũnenga treasurer. Twambe kunya Buffalo 7. Yu ngewa ila ingĩ tũkanena after Buffalo 7. Ti sawa? Mbia wende ũkose, no wewe wala wawena. Nũvesi? Oya mali. Lakini ndakathi, ndũkathi. Twambe tũmumĩsye wathi nĩ kana ũsendea. Kũmũnenga mbesa, ũmũnengete mbesa, ũmũnengete mbesa, ũmũnthĩ nengwa, ũmũnthĩ bibiti, no nĩ bibiti, lakini bibiti isu kwa kyonthe la imwe vandũ vamwe, nĩ ũmũtethya. Lakini si nini ũ, sikamũtethya. Mũndũ kwĩtwa Jessica Jesse, tũsyoke, kwa ũtethyo wathi ũinĩ mũngĩ. Ĩva. Ũyu achaũla. Mbithe. Nĩnyoja kĩki. Yakitie o kũthi Mombasa, no kana ethĩa mwana ũsu osie kĩveti kyakwa. Aingĩ namweke, aingĩ namwĩa vaino. Osie kĩveti kyaku nĩkĩ? Tyo mathĩna me oko nĩngĩ ini tonya kwĩa osie nĩkĩ? Osa kĩveti kyaku pyũ? Mbithe. Mbithe yino waendie? Osiwe no? Ichaũla. Na nĩ wasa waku? Waw'o? Ĩndĩ kana no tũngĩ? Oh, nĩngĩ nĩkwĩara. Namba nĩyimie. Ĩtungwe tũmũtũmĩe. Si namba iko kwa screen. Haijatoka kwa screen, ni 0115251492. Nenda kuona mwitũ makasa nũkũmũweta. Hii simu yaku yasya full messages. Ate nĩ delete. Nĩngũ delete ila ngwona na wa uchatĩte sana kwanza. Namba delete uchati. Aweza kwenda tuona hii maendeleo nĩ make. Ama kuna simu ndeza kwosa yu, kuna hii simu kwambĩa ũnĩ. Ũndũ ĩnĩ kũtũkio ĩngĩ yosa simu ya syara. I met him ngalĩko sya Mbitinĩ. Ngalĩ yake ĩna mathĩna saa hii iko sawa. Ĩna ĩna mathĩna. Ĩndĩ ko wende. Ngalĩ ĩna mathĩna. Vave mũndũ wasya nũnakomanya na Ũsĩnge na ngalĩ yake, by the way. Easya etawa Kaso Obed. I met him Mbitini. At Mbitini. Ngalĩ yake yĩna mathĩna. Na ĩkũlya kama saa hii iko sawa. E Kaso akotavya ngalĩ yake nĩ model ĩva kenda nũnamyonie. Kevo Bravo. How are you, my brother? Ũũ nĩ mwini. These are an artist. Asante sana Kevo Bravo kwondũ wa kwĩloela. Embea talent never dies. Opportunities never die. This guy is talented. Na ta nĩ mwini no nasye mwana e sawa. Support needed kabisa. Shambiki makwate aini mbau. Thank you so much, etawa Kevo Bravo. Mtoto wa nyanya nakuona. Nancy Mwende, ask him after ajali ya Wanayata walipewa nini na insurance. Waya ajali nĩ isu? Ũmĩie? Ũmĩie va? Ati nĩtwa mũtwe. Naku. Nĩmwaĩviwe nĩ insurance? Aya. Third party. Ndio kũnena. Ziko tu sawa, ela tu mwana. Kiwe cha moja, I see you, DJ akasya. Jojo, my brother. Jojo embea enzini, thank you so much, mũtumĩa. Na nĩngwĩtũmĩa Ũsĩnga kaĩndũ mwendo. Mwendo sana. Ben Muthui asya, watching live with Nzuki Mairia, ũla Rasta Mwenge, ngalĩko sya Mlolongo, Probox, so alikuwa anatafuta fare kuendea spare parts Nairobi. Kwĩna Probox. Ndũkate ngalĩ ĩsu. Enda ndemio nĩandĩkĩtwe Ũsĩnga vaa ĩtina. Ũkende no komya ta wambongwa kidogo. Yandĩkĩtwe ũwe. Yandĩkĩtwe ata? Yandĩkĩtwe mwaanĩ vaa mbee na vaa ĩtina ĩkandĩkwa Mũtadu. Mũtadu? Ĩndĩ mũla mwana Ũsĩnga inyuko wĩ down na Ũsĩnga kĩte kwĩmbĩa ndena mauta ma ngalĩ. Tio mauta. Ĩ Probox, ĩ Probox doesn't. Mwana ũsu ndonenge namba yake. Mwana ũsu notethie mũno ndũkaa mũvũthie. Ena nonengie ngalĩ. Mũndũ ũme kũnenga ũngĩ ngalĩ. Nĩngũnenga namba yake. Na akakũwĩa mĩio yonthe set. Yu nĩwaĩle toma, yu waĩle kĩa bidii vangĩthya ndanzi, ambĩĩe mali vangĩthya ndanzi na ilabunĩ. Mbuga Museveni yu ambĩĩe kwinwa ilabunĩ. Ayu tiw'o ngũkwĩa, imana ĩvinda ĩla na ũkũnĩ wangũnĩa na kũyĩnena na mbosi yakwa na mwanena. Ĩĩ, twanenie. Ĩ basi. Nĩ wosu? Good. Haya, Brato the Master acio nake nũnonie ngalĩ, nĩ Probox, KBU. Sid Spikes, sia ako fiti sana. Godfrey, ndanaweta Kativui mbandinĩ yake. Mwathũkũmanie na Kativui tiw'o? Twathũkũmie nake. Mwĩthũkũmĩla kwa Kativui kwa iliata. Mwĩthũkũma na Kativui kwa Ken kwa iliata. Kativui ethĩa stage ya katatũ na itũ tethĩa stage ya kelĩ. Kitemea Tsunami ethĩa stage ya mbee. Vano na makaini matũmĩte Kasamu. Ve mwana wakwa itawa MC Omondi. Mekwasya, "That guy is talented. I like his songs." Mũkethye sana. Etawa MC Omondi, thank you so much. Na onakwa nĩngunya kĩndũ tũ support Ũsĩnga. Ngalĩko sya Kawa Sukari twa Mũtongoi Pato, ũsu nĩ mbandi. Thank you so much. Onthe ala manena kwĩlwa. Ala mena nũtũma kĩndũ, by the way. Kazi mũkako kausu message za ndima, nũndũ silikĩte. Lakini kĩla nĩjua vaa vaendewe nesa, nĩngũmwona munya mbesa nata. Anasya nĩngũsovya group. Tũtethye Ũsĩnga. Nasya nĩngũsovya group. Tũtethye Ũsĩnga. Na ndomanya ĩyo, ililitya wata syonthe. Nambe kana no ende nomanye mavika va. Namba yake ĩvu kĩonĩ. Namba ĩsu nakwĩa ũkũna oyu, nakwĩa namba ĩsu wose ũmĩtũmĩe o kũmwĩkĩsya Kasamũ. Twende no mini kũlĩlya. Nende na kwĩsie kũlyo yaku. Mũndũ kwasya Mary Rose, aya kumbe ena ngalĩ. Yes. Buffalo 7, e sawa. Karo nĩ Kĩlue, asya, ekawe, Kenny, okay. Thanks Biado kwa kuleta huyo jamaa, asante sana. Akĩvola bana, mbona ndanaweta Rasta mrefu? Ningĩ aweta andũ ala mathũkũmaa stage yake. Chemole. Ũsu twinĩte nake volume 3 yakwa. Na 5 na 6. Nĩwe twinĩte nake. Aya, Chemole ninye namwetie mbandinĩ. Ata? Aithũkũma, aithũkũma Mwani. Aithũkũma va? Mwani. Mwani nĩ nyau? London Distillers. Oh. Yĩtawa Mwani. Wamũlikya mbandinĩ? Namũlikya mbandinĩ, na amemanya. Na weethĩa nyie ndambũthasya Kyemole yu twĩ ndũũ. So, twĩkĩte o kwano, ũũ Kyemole mba nũkwĩw'a ngĩneena, amanthe tũneene na simũ. We, Kyemole? Nũmanthwa. Nenda ũmanya mekangĩte ata, lakini yu simũ yaku, kwani delete message isu syonthe. Na teke teke. Nga tũsie ala matũmĩle matambo kidogo. Twende na kũmina kĩla kĩlungu, by the way. Wena kule pa kwĩ mũndũ ekwĩtwa Ũsingara. Ũsingara nĩwe ena mĩio na ena ngalĩ. Enda support. Support la ĩvo ngwenda twĩke ta ithyĩ, ta mashabiki mũthenya ũmũnthĩ. Na kenthoka kumana, kĩla nĩvangĩte kĩka ta mũndũ. Nĩtũmũtetheesye aunye Buffalo 7. Na nasya, nthĩnĩ wa Buffalo 7, nusu ya kyonthe kĩla kĩkwĩthwa kĩtunywa, Mũtongoi TV ĩkaũngamĩa, by the way. Mũtongoi TV ĩkaũngamĩa nusu ya kyonthe kĩla kĩendeka kũmumĩsya album nĩ maset. Na ĩndĩ nusu ĩla ĩngĩ, ninyie naku mashabiki mara tũtũ. Anasya nĩ ũmantha mũna ũsu wake awĩte ta treasurer. Na ndĩvo tũvĩndũ tũkwĩka twĩkĩ ngurupunĩ, tũtethye mũsimamo. By matukũ ana. Kĩla mũndũ nonzia ĩndĩ by matukũ ana. Na nenda wĩnthĩe talea kunya wathi wa, twalea kwĩw'a Buffalo 7. Nĩ Ũsenga. Neka ĩndĩ twe alea kunya tũmanya ve thĩna. No thĩna ũsu syũmantha nĩ wĩva ĩndĩ. Nũvutĩte nenda ũmanya ũndũ maendee. Mary Rose asya, this Ndesla. Isu iti ũndũ. Janet Ngina ako sawa Ũsenga onakwa, kesho juu saa hii niko na cash ni Janet driver, ngaliko sie mali. Janet ngaliko sie, driver ngaliko sie mali. Osa namba yake nĩsu, no mũtũmĩe ũndĩ no mũnene vaina thĩna. Mike Muli Biado, nyie ta mũndũ niongeze kwa hiyo group ya support na nĩngũtavya Chemole. Nĩtwĩona na nĩngũmũtavya. Thank you so much. Ala, nĩngwĩkĩa link vau, tũteithye mũtumĩa. Kĩng'ewĩ kya Mbone mbĩa ĩwathi yĩ ya Fatuma, nĩw'aa yangwatie nesa sana. Driver Mike Mũtĩsya, wa home sawa sana, kwa Mumo area. Mũndũ ũtwa DJ Pose Ũsingara sawa mũsyĩmi na ĩmwe, sya ngatuke mwĩo, Kaselia Biado, Sylvia group, ĩsu no ĩmbĩkĩa vo. Nĩkĩa link vau WhatsApp, o nthĩnĩ wa Facebook yakwa, enda ndũlakĩle page yakwa ĩtwa DJ Biado, nĩkatulike nthĩnĩ, nthĩ twa mũsupport. Kevo Laban, sia ũnenga mũtumĩa Keno DJ, utaenda mbali sana, big up, thank you so much. Bernard Maslea afungue YouTube channel. Yu vaa YouTube. Ũsenga no kwata mbathi syaku pa kuma volume 1 nginya volume 5, 6. Kazi, mbathi? CD no kwata. Town. Ĩndĩ. Anytime. Ndũngũnĩa nĩngĩ. Yu nenda wende wĩyũmbani. By wa katano. Ũmake sure nakwata CD ya mbee. Volume 1, volume 2, volume 3, volume 4, volume 5. Ũndete. Na 6. Nĩ ũvingũe YouTube channel yaku. Makulovu nĩwe kwĩnthemeneie. Makulovu nĩthukĩĩsye. Ye maitwa Makulovu nĩ kũkonya we, wose namba yake. Au vingũe YouTube waku kĩmbathi syonthe pau. Ne kana rangi onthe mekĩte. Tunye. Wambĩĩe, twambĩĩe kũ build channel kyake. Kũu kwa katano longe ndio kalika vaa, next Friday ndilika, ngamũtavya official channel kya Ũsenga. Twambĩĩe subscribe, twetele Buffalo 7 vau. Nĩngĩ kwa tukitha kĩ sawa. Aya, ũnde kwasya etawa Carlos Kilwe, yasya kabisa YouTube itaweza, na ĩndĩ nona makaiva ĩndĩ mayũtũngĩa mũvea sana kwondũ wa kũka na kũmona. Ndĩsĩ vau endera, enda kwisa na nonone kĩndũ, nĩ matavye nĩ makethia andũ atatũ atano ala matũmĩte kĩndũ. Ai. Ana makũnĩte simũ. Yu makũna simũ, simũ isu ti ya ũkũna nasya mũtũ moka samwe nthĩ ĩndĩ. Meteela. Sya mauta. Meteela nĩ nume. Aya, twende na kwina kwina. Ndokolo ĩndĩ Mũtongoi FM, nĩ kwĩ yĩ mtaani. 103.3 ngalĩ sya Kitui. Ngalĩ ya kwita radio. Ũkeke 103.3 wĩ Kitui. Ũmakũnĩe wathi vau na mũno Mũtongoi FM. Sawa. Sawa, sawa. Mweko kuna simu nenu. Kanone, kanone, kani ngongu matile, kani matile. Mwakũna simũ yu ĩndĩ twenda ũmanya ala matũmĩte ũkasa mũndũ makethie. Lakini nakwa ninyo, kangonya ndwĩka nayo. Endilikanya tunya kĩla ngwĩkĩa vo. Twendee na kũmina. Thank you so much ala maendee na kwaĩlya kĩlungu kĩĩ, mũndũ ũkwĩtwa Kamosu, Loisi, na Makulovu, thank you so much. Kwondũ wa kwĩmba vaa masaani asu ĩndĩ, wĩnthĩe ĩndĩ nĩmwaete kĩlungu kĩĩ nesa, ũu mwetete. Na ĩndĩ, thank you so much. Yu namamina, na mawasu ndũmekaa mew'e. Ai, nĩ manomo, ĩndĩ makĩla mbaa mĩsyĩ vyũ mokĩte. We? Mwana mafans mevata naku. Ona ĩ simũ ona ndĩkwatĩka. Mũkũnĩte simũ ũkethwa na mũndũ na mame mbipi apa. Na nenda ũmanya mweka ngara nĩ manya ĩ. Ũtethea syana syo record. Tũkaminĩa vau. Ũnĩ ngamwĩa twende studio. Katone, we, ekilya thĩilika makakũna, makakũna. Anatie kwata we ndivete wata. Twĩkĩa kateke twĩkĩa. Ndwambe ũmĩkĩa kateke. Ndekĩa kateke kau lakini nĩkatatĩte nginya ndikekĩa ũkethĩa makũnĩte. We. Anyway, vaa nĩema, na ndina ũndũ ũngĩ neka. Eka kwĩsya ĩndĩ no manya ĩndĩ ũndũ veka kwa nenda ku. We! Andũ aa maku mwai. Anyway, thank you so much. Ũla watũma kĩndũ kyonthe, thank you so much. Kenda wĩsa ũtũma ũnĩ, asante sana, twashukuru. Na ĩndĩ ingĩ syĩndũ twonthera mashabiki maku ata. Ndeto sya mwiso, twende na kũmĩnĩa vaya. Mashabiki makwa popote mala mai, ala mambene, nĩndonya kwĩthĩa ngĩw'a mũyo nũndũ wa kwĩthĩa mũndũ atamina, atanakoma anzĩĩsye tũneene. Na nĩngũshukuru mũno mũndũ ũla w'onthe ũnzĩĩsye na ngĩmwendea kĩwĩoo kĩseo na ĩvinda ĩseo, na tũyetanĩa na ũkũnanĩa simũ, na Mbiando mũikolwe nĩwe, no mũndũ wakwa nũmbũkĩlasya. Ona mwanani ũsu. Na mũna wĩtawa Jackson Mwendo, kana Msafiri, Kitui. Ũsu nĩ rafiki yakwa, na naumbie ngũkethye mũno. Asante. Na ngĩũnenga namba yake, mũkũnanĩe simũ. Nĩngwosa. E mwana ũkwĩtwa Lũvilũ Masakũ. Na inya Sharo. Kũya Kathũthĩnĩ. Nĩwambĩa ngũkethye mũno nake. Thank you so much. Ya, ndatũmeni tũngwenda tũkethye Wambua na Mbeni wa Ngazi. Masu namũkethye mũno. Tata wa Ngoma ĩnaũkethya. Na ngĩkethya mashambiki onthe kũla mwavika. Na ve aũme methĩawa kwa Man City, makethye mũno, no imea nĩ shukurani mũno, na aũme methĩawa kwa Wakaleche. No Brown Kisangũla. Brown Kisangũla, si nĩ mũtongoi wakwa, nũndeethasya ĩla kwalika thĩna. Thank you. Matavye Buffalo 7 kana nĩ ũkambaĩ matukũ ana. Maĩkĩĩthye kana kĩu nĩ wĩ ready. Buffalo 7 matukũ ana maivika. Twĩthĩa tũminĩte Mbiando. Twĩthĩa tũminĩte kĩla kĩndũ. Kwa ũkuvĩ. Mbiando e mbee nakwa nĩvo. Kĩla kĩndũ kĩithũka. Mashambiki. Yaani, ala mena ngoo ya ũtethya, ĩ ngalĩ nayo no nthũku, no ĩkwenda, nĩnathũkie mbamba, no ĩkwenda mbamba ĩngĩ nima. Ĩla mbavo no ngili o kũũ o 30, lakini ũla ũkwĩw'a na ngoo ya ũtethya, ndetheesya o vala vatonyeka. Thank you so much, Usinga, kutoka studio. Simu ĩno makwa nĩ emie, ĩkũnĩtwe vyũ message nĩ susu, yu ndimanya mekanga ata, lakini namba nĩ ĩsu vau, mũtũmĩa o kĩla wĩ nakyo. Na nĩ ũndavya ũndũ vekwa, ndũsa ũndavya nĩ syana ta wavuta message. Na kana ĩndĩ ũndavya wĩvange ata. Na kana nakwa nĩ kwony'a ũndũ ũkwĩka. Na ĩndĩ nĩ by Monday, nĩngũsovya group ĩsu, na nũnenga namba ya mũtumĩa ũsu waku. Nĩ kana wĩse ĩndĩ nĩtwaneena, atw'ĩke treasurer. Wenda nũnamũnengie ngalĩ, na nũnamũnengie mĩio ya mĩio set. Ũsu nĩwe eanĩe kwĩthwa e manager wa Usinga. Nĩngũtana nake, ũsu nĩwe ũtw'ĩka manager. Ũsu nĩwe ũtw'ĩka manager waku. To make sure ĩndĩ Usinga nĩweka ũndũ twendaa, kana nĩweka ũndũ mwendaa kwĩw'a, nũndũ ĩndĩ nĩkwĩa, we are the Benga Nation, na twĩ vata na Benga nũndũ wa kĩtumi. Nĩmũtũngĩa ũvevi wa onthe ala mweloela kĩlungu, kumĩla twambĩĩe mũthenya wa ũmũnthĩ nginya masaanĩ asu, tunashukuru sana. Na ĩndĩ kyonthe kĩla weeka kĩlungunĩ kya mũthenya wa ũmũnthĩ kũneena nakwa, kũendeea na kũkũna simũ, ketha ve ĩkũlyo yote neew'a yaku tũnasoma, namba yake nĩ ĩsu kĩonĩ, enda wose namba ĩsu. Save vandũ, ndũkamũkũne oyu nũndũ no oyu. Imagine oyu twĩ live, we are on TV. Kwoou ndesa kwosa simũ kũu kũmũkũnĩa oyu. Mũkũnĩe ũnĩ mũneenany'e nĩ kwatuka endete ũthyũmũa. Ĩla mĩmangalĩo sya Masakũ mũmanthane ũnĩ, kili mwĩkaa mũyoki. Mũndũ aikũya nzovo ũmwe. Mũndũ akũya nzovo ũmwe, ũkamwĩa, "Mbo tũmĩa Mbiando." Kana treasurer, ũkanenga namba ya treasurer. Tũmĩa mwana. Waiki, walea kĩla mũndũ akwenda kũya nzova. Ũkamũnenga mwĩa, "Nĩ mimi namba ya manager wakwa." Amba mũtũmĩa mezia na. Mbo ũya nzovo ũmwe. Ndũkavĩtwe ũmwe abo, ai, ili. Lakini naku, tafadhali. Ayo, mbola no mũndũ kũmũthũka. Ambe kana nzova pyu. Yu, ekwe nĩ tũkwatie mwaka. Yu ele, mana we na mwini na ngale, mana nĩ ningi mana mbenga mate. Ekwe nĩ tũkwatie mwaka, na wĩsĩ mwaka wĩ wa mwĩthĩ, na wĩsĩ kama liu kambe ketha ke o kaili ou ou. Yu, kĩla ngwĩkaa nĩ masaa ma yu next week, nĩnaĩle kwĩthĩa nĩna ndanzi vandũ. Nũndũ i mwana nĩ nasyo nĩ siũlalamĩka, nũndũ syĩna mwei itathũkũmaa. Na vai ũndũ ũngĩ na sino alternative. Wavanga ndanzi ũkandavya, vanga matu ya ndanzi yaku yĩva, makoka, makomane yaku. Ũti sawa? Na ndanzi yaku ya mbee ũla ũvanga ũndavya nĩngũka. Sawa. Nyie ngoka ta mũndũ. Sawa. The first one. Yeah. Ngoka. Kwa wĩndĩ, thank you so much. Kondwa kwĩlola, eka tũmpinĩle mũthenya wa ũmũnthĩ. Twĩnthĩane mũthenyanĩ. wa ũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata. Twĩtha nake Ndomeo nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV kwambĩĩa saa 2 redionĩ, saa 4 nthĩnĩ wa TV. Ndũkolwe ĩndĩ wa kwambĩlĩlya nĩ kyavya ngwatĩlo. Wakatatũ tũketha nake Sio Mandem Boys Band. Nĩ mũvea kwondũ wa kwĩloela nginya mũthenyanĩ ũngĩ. Tiwai nesa. Kelele mbee wa songa ũĩte. Tũisonga kelele mbee wa songa.